Ngokuya kweziko lembalobalo, i-34.4% le ihlathulula ukuthi bayi-7.8 million abantu abangasebenziko eSewula Afrika pha ngokwebuthebelo lembalobalo lekota yesibili yomnyaka. Kanti ilutjha ngilo elibetheke khulu. Iziko elithi sibonakala sikhuphuke khulu isibalo sabantu abangasebenziko kunye nalabo esele badinwe kufola bakanye balahlela ithawula ngonobangela wokwehla kwe-COVID-19. The unemployment rate standing at 34.4%, and this was an increase of about 1.8 percentage points when you compare with quarter 1. The absorption rate was at 37.7% and declined by less than a percentage point. Lahlekelwe imisebenzi kubalwa umkhakha wemali, womphakathi nezenzelwa zangekhaya kunye nomkhakha wezokukhiqiza. Isifunda seTjingalanga Kapa kunye neLimpopo zimfundo embili emfundweni ezabantu abanengi abangasebenziko. Ngokuya kweziko lembalobalo, abantu abafundileko ngibo ababe nenhlanhla yokuthi barage nokurhola imirholo yabo yemhleni ngombana basebenzela emakhaya ngehlelo letheknoloji.